Oes a ddrama ar ben drama yn hwyr yn y gêm. Fial! Oes yn wir! O, dyna chi sut i gymryd cic rydd! Ha ha ha! Jamie Veal! O, mam bach! Tafliad hir gan Jack Thorne. Lee Jenkins i fyny o'r cefn ar y postyn cyntaf i hennill i Jamie Reid ar ergyd! Gôl campus gan Jamie Reid! Yn ôl gydag Aberystwyth am y trydydd tro, yn sgorio yn ei gêm gartre gynta eto ar Goedlan y Parc. Y bêl gan Harling. Bas i mewn at Snaith. Snaith yn gryf yn troi. Oes 'na gyfle am ergyd? Oes wir! O, na chi gôl gan Sam Snaith. Rhyw bum munud mae wedi bod ar y ca, yn derbyn y bêl, yn troi yn gelfydd, ac o ryw ugain llath, taran o ergyd, heibio i Mike Lewis, nath ddim i gweld hi. Fletcher ag Evans. Evans! O! Cic rydd berffaith gan Jordan Evans! Welwch chi ddim cic rydd well yn unrhyw le'r pnawn 'ma. Clark. Ymlaen i Ebi, dy ddim yn camsefyll, mae tu cefn i Simpson. Ebi yn gorffen yn gelfydd. Pumed o'r tymor i'r Gwyddel. Trydydd o'r noson i'r Seintiau. Mendez. A da chi'n teimlo bod hi'n mynd i fod yn gystadleuol weddill y gêm 'ma. At Hayes, ardderchog, mae Hayes 'di creu lle iddo fo ei hun. Ar ei droed chwith! O, am gôl! Am gôl gan Hayes! Mae'n dod tu mewn i ddyn, mae'n codi ben, mae'n gweld y gornel, mae'n cymanu i'r gornel! Peniad yn yn esgeulus a mae Franklin i manteisio yn erbyn y golwr yn ei chodi ddi! Franklin yn rhwydo! Aberystwyth ar y blaen! Bêl draw at Franklin, tipyn o waith gan y chwaraewr ifanc. Nath hyn arbennig o dda. Jazz Richards a'r tafliad cyffyrddiad da gan Lewis Shepherd. Y bas yna'n annog Keach i'w tharo hi, a dyna ma'n ei wneud! Am gôl gan Cameron Keach! Y bas di'w phwyso'n berffaith gan Shepherd. Keach i ben i lawr i droed o'r bêl, am gôl! I mewn i'r 10 munud ola, un o ganlyniadau mwya annisgwyl y tymor yn yr Uwch Gynghrair, mae hynny'n sicr. Oes 'na fwy am fod i'r Barri? O, Gemma Hudson yn rheoli'n gampus ac yn rhwydo! Wel, dyna'r ore o'r chwech. A'r Barri yn sicrhau lle yn y chwech ucha mewn